Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksoa. Da·al salde Mongolbar sal ong·a, tarikde 5 September, 2023 tarik ong·a. Ia pringni bakon na·simangna anga adita mingkoborangko ra·baaha. Una skangba anga angni subscriber-rangoni skigipa ba teacher-rang donggenchim ong·ode, aro nisoenggiparangoni teacher-rang ong·genchim ong·ode, pilaknan Happy Teachers Day wish ka·na gita namnikenga, pilak sir-rangna, miss-rangna, madam-rangna. Rake na·simangan bi·sarangko nama gadoangna sokatgiparang ong·a. Na·simangan bi·sarangna namako skie on·gipa ong·a, gisik seng·atgipa ong·a, aro dake uianiko on·gipa ong·a. Unigimin changsatai Happy Teachers Day. Sakantinan Isol bang·bee patichina. Da·o koborangko niangna. Ian skanggipa koborara ong·aha, MBBS quota-na apply ka·gipa student-rangni document-rangko re-verify ka·piltaichina gita KSU agana. Student-rangoniko complaint-rangko man·soani ja·mano KSU dol Sombar salni bako Health Minister Ampareen Lyngdoh-ko grongenba badiaba student-rangni documents-rangko re-verify ka·piltaina nangengani ba nangengani gimin janape on·angaha. Uandake KSU-rangni aganani gitade MBBS quota-na apply ka·gipa student-rang gimikan permanent resident of Meghalaya ong·giparang ong·na gita nanga aro proof-ba dongna gita nangachim. Indiba uamangoni uiani gitade ba uamangni uiani gitade saksku student-rang provisional permanent resident certificate-kosa, PPRC-kosa submit ka·aihachim. Uandake ia provisional certificate-rangde ja 3 ba ja 12-rangnasan valid ong·aia. Un ja·manode uamang India-on songdonggenma songdongjawama uina gita man·ja. Unigimin iarangko re-verify ka·piltaichina gita KSU dol sorkariko aganangaha. Aro uandake Ampareen Lyngdoh-ba iani bidingo chone ra·jaenga, nameken dal·e ra·enga, important ong·e ra·enga, aro iani bidingo nianggen, aro banoba gualaniko nikgenchim ong·ode admission-ko revoke ka·pilgen inenba aganangaha. Minggipin koborko niangskana. HITO dolni sak 10 member-rangko police-rang rim·aha. Sombar salni bako HITO dolni secretariat Shillong-ona ian protest ka·angenggiparangko champengsoenggipa magistrate aro police personnel-rangko dokgipa aro ro·onggogipa sak 10 The Hynñiewtrep Tribe Integrated Territorial Organization, HITO dolni member-rangko police-rang rim·aha inenba parataha. Uamangko rim·ara HITO dolni leader ba president Donbok Dkhar-ko police-rangni summon ka·ani ja·mano ong·aha. Minggipin koborko niangskana. Assamo mang 900 wakrangko so·ote galanga. Assam a·dokni dingtang dingtang biaprango African Swine Fever, ASF, sabisiko wakrangni man·enganina Veterinary Department-ni gita mang 900 mangni wakrangko so·ote galaha. ASF sabisi man·gipa wakrangko so·ote galani ian Lakhimpur district-o bang·batachim. Komibeoba mang 900 mangni gita so·ote galangahachim. Indake dakachi ian wak jilgiparangnade namen noksande ong·beengachim indiba option dongja, maiko daken inenba koboro parakataha. Minggipin koborko niangskana. Manipur a·dokni kobor ong·enga. A·doko ian golmal gondogol hala ong·ani ja 3 batangpilani ja·manoba, da·oba namkujaengani gimin Assam Rifles Unit-ko Meitei officer saksa aro uamangni command salon-ko Chandel district-ona donatna chanchiengachim. Iako Dingpijolo songdongenggipa Meitei jatrang raken jegalsoaha inenba parataha. Ian Manipur a·dokni non-tribal chadamberang hajalni hajal Robibar salni bako tom·aniko dakenba ia Manipur a·doko so·so jengjeng ong·enganiko tom·tomaniona ra·ba chong·motgen inenba ku·mik chetanirangkoba dakangaha inenba koboro parakataha. Minggipin kobor niangskana. Ian Russia aro Ukraine a·song dimgnini kobor ong·enga. Turkey a·songni President Erdogan Russia a·songona re·angaha aro uandake Vladimir Putin-ko, jean Russia-ni President ong·a, uko grongaha, uandake uamang meeting-koba ka·angaha. Uamang ia meeting-ko ka·engon ian Black Sea-ni Grain Deal-ni bidingo uamang ka·angaha. Rake minggipin Russia-ni koborara ong·aha ian Grain Deal-ni bidingo agangrikna ba meeting ka·na kontasrangna skang mangmangsan Russia-ra Danube port-rangko drone-rangchi chadrapaha. Uarake Ukraine sipairangni parakatani gitade uamang ge 17 drone-rangko gosoenba nosto ka·sona gita man·aha inenba parakataha. Russia a·song Ukraine-ko drone-rangchi chadrapengon uarangko Ukraine a·songni gitaba defense system-chi gosoenba uarangko bangbango nosto ong·enggipara uarake ge·sa Romania a·songona ga·akangaha inenba koboro parakataha. Andake ong·engon iani bidingo ua a·song kenanirang ong·kataha inenba koborango parakatsolaha. Rake ia pringni koborangde matchotjok, nisoanina mitela.